Ziyán niki añára tuáñra cis dekór nan 1 keji asé. Cis enná loire thon ekkánore 1 bosór on diyum, electricity diyum, en hoile faribó. Yátuba cis enná loire thon ekkánore 1 minitor bútore hótom goijjum, en hoile faribó. Tóile añí hoitó saidde uraniumor babote. Ziyánolla niki Irane monca gore nuclear bom banaibálla, ar ziyánolla niki western country ókkole Iranore sibi dóijje monca furan óibálla. Tóile uranium hoóde ibá ki? Ibá loire nuclear bom loire ki taalukot? Ar cis ennán hoddúr zorurot? Aijja video mazé sai. Uranium hoóde ibá luwar dhikka, cícar dhikka, dabba mazé fade uggwá metal. Zibár niki cílor bútore, fanir bútore, meçir bútore tuaire lot fa. Uranium ókkol bicí asé, beggín ek dhila noó. Ar dhikka duwá uraniumor types asé. Chemistry mazé óile isotopes eri. Te asan hotá mazé hoitó saile uggwá óilde U-238, zibár mazé niki uranium 99.30% foijjonto asé. Tóile ibár bútore zin niki atom ókkol asé, inore báñgite asan noó. Tóile mesal ibá cílor dola dhikka mikka, ibá engori felaile ehón no báñge, báñgite muckil. Hétolla buli ibá nuclear energy mazé hazot no gole. Ar uggwá uranium óilde U-235, zibár mazé niki uranium bana 0.7% ba asé de. Ibá ó uranium zibálla niki duniyar dec ókkole fisali dóijje. Ibá unstable. Hoitó saidde ibár bútore atom ókkol asé de, inore asanor sáte báñgi feli fare. Ibá mani balur dolar dhikka engori felaile moton ehón cíça cíça ói zaibói, ehón ibáttu energy ókkol nili zaibói. Zibár niki ar dhikka lage nuclear energy lla, nuclear bom banaibálla. Tóile añára uranium ibáre tuaiyóre ehón estemal gorí no fari ki? Endilla no faribó. Zibár niki naturally uranium fa, ibá añárattu ham goríbálla bicí hom. Mesal añára dokkán ói engori cílor mazé ek motto engori dhorile motto dal ói zaibó niki? No óibo honodin. Tóile enore hom motto gorí añárattu ikká ikká gorí dara foribó. Toi bade ibá dara óibo, toi bade ibá añára ham gorí faijjum. Yá yó añárattu uranium inore endilla gorí saf gora foré. Zibáre niki uranium enrichment buli hoó. Tóile uranium U-235 ibáre saf gorí óile añára 0.7% ottu 30% yátuba 5% óile faiyí en hoitó gile añára decór mazé electricity di fariyum, factory ókkol, inda dhoóñr dhoóñr ham ókkol gorí fariyum. Tóile uranium ibáre añára saf gorí bade 20%, 30% loi zai faijjí óile fanir bútore jahás ókkol añára tel sára bout bosór mulla solai fariyum. Zodi se añára uranium ibáre saf gorí bade 90% loi zai faijjí óile ham ói giyé añárattu. Kiyólla? Nuclear bom banaibálla. Zibáre niki weapon grade uranium buli hoó. Tóile bout report ókkolor mazé expert ókkole ki hoór hoitó gile Irane 60% foijjonto loi zai faijjé hoitó gile. Tóile itará nuclear bom banaibálla bicí korib ói giyé 90% loi zai hoitó sar. Tóile uranium ore 90% saf gorí faijjé buli nuclear bom banai faribó niki? Aijjó no faribó. Mesal añára holomor bútore cíañ banai fán, cíañ banai no óibo, cíañ ibá bóribálla holom laibo, ar nif laibo, lekíbálla, dhoóñr ne, cóñço ne, inda laibo. Yá yó uranium ore saf goríle no óibo, ibáre loi zai faribálla, ziyán mazé mara foré, en mazé mari faribálla, añárattu technology laibo. Tóile enán añára hoi fari, Iranottu enán dhoóñr noó, kiyá Iranottu dhoóñr dhoóñr missile ókkol asé, ar tará to ziyán mone hoó enán mari fare, bout dur dur mari fare. Tóile ar dhikka óilde ziyán niki foundation 0.7% ottu mumike mumike lori aiyón. Zibá niki Americane Japanor Hiroshima mazé nuclear bom Little Boy maijjé, ibár mazé uranium 64 keji, ar dhikka ere 1 keji ibá ham gorí de, zibár zoriya niki 1,40,000 foijjonto manúic mori giyé. Uranium hoóde ibá bicí hosta, 1 kejire dollar 100 anik foribó de. Mogor ibáre bicí estemal gorí fare. Mesal petrol loi nai gorí saile 1 keji uranium mazé 16,000 dheram petrol zel diya foribó. Mani 16,000 dheram petrol loi tuñí dec ekkánore 1 mac solai faror, en hoitó gile uranium 1 kejiye dec ekkánore 1 mac solai faribá. Hétolla damor mazé nai gorí saile uranium hoóde in hosta. Mogor in banaite, indilla zaga ókkol banaite in ekká muckil, in ekká monga. Mogor tekké solai aite in mazé óilde hosta. Tóile uranium hoóde ibá dor mesal. Dokkánore añára totor haçi haçibálla, ham horos goríbálla zen estemal gorí fari, manúic uggwáre hótara goríbálla estemal gorí fari. Yá yó uranium hoóde ibáre añárar faidalla, añárar decór faidalla estemal gorí fari. Ar manúic ókkolore hótom goríbálla, dec ekkánore hótom goríbálla añára estemal gorí fari. Tóile uranium hoóde ibá añára estemal gorá uore muti goríbo. Beggúnore cúkuriya, abar video mazé.